Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Ek dhoilla mikká sailé kúcir hóbor, ar dhoilla, ar dhákottu sailé beci hoilé beci ferecani. Tóile aziyar tarík óiye dé uzu uzu 30 tarík falla, 11 mac 2024. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya hotá solibó Bangladecór añárar muhajir kemor adde Arkanor zobinor asá zaba, inor babute kessú hotábattá solibó. Añára faille beggúne diyan diyóre fúniyum. Ar zetará niki, ze tarár fuain biyaiyóre, fuaindóre hókumor, hókum manai no faror, fuainde hókumor, hókum no maner maa bafor, ítarar hálot hondilla de, ar mane de ítarar hókumot, ítarar hálot hondilla de, tóile iín thani kesiyóre beggún ekkánot dola gorí onorá baattunare decide goríba. Tóile aziya zai, yián tó beci ocánti lage de ekkán hóbor fúinni. Añárar Ruáingga báiyain Bangladecór muhajir kemottún Arkanor zobinor mazé larái goríbolla giyé buli hoór, mujahed buli hoór. Mujahed né nai ki hoói no fari ene, lac tac dekílam. Toi ítara bóle manúic giyé de, endilla mujahed giyé de, hái sair zon. Hái sair zonor mazé fañs zon firi giyé, éçe dui zon adá mora, ar tin zon hom mora ariya. Tóile fañs zon firi giyé, aró ek hom háit zon duniyairottú giyé buli hoór. Toi Mog bagiye éngorí maijjé buli hoór. Toi Mog bagiye añára Ruáingga kouminore éngorí nojuwan ókkolore éngorí mari mariyóre fúrai felon, fúrai felon hoódde yián beci thof befar. Toi ar ziín niki ek hom háit zon duniyairottú giyé goi, ítara ki mujahed óibo náki am pablik óibo? Añár kiyasor mazé añár Ruáingga báiyain ín am pablik Mog bagiye Ruáingga hótom goré fangori hótom goijjé de. Tóile ek hom háit zon inor mata hátor uggúa zimmadar no táibo. E Mog íbaye Mog inore diyé de, mari felibálla. Hotá buzí faijjó né? Toi Ruáingga koumor fuain nojuwan ókkol hondilla gorí hótom goríbo de yián, zibá niki uáiya bac uçé de furan soil asé, direct félai de de, hái no fare de, bacólla buli hái no fare de, endilla uáiya furan soil uggúa asé de, Ruáingga koumor bútore bac uçé de, Ruáingga koume félai de de, íbar mata hátor fuaina iín ARSA-r bóle. Tóile eçé lekí tekí diyé, ar kessú information faiyé de súro turore, ítara bóle zoilla dhiya ma tákito. Uitará bóle Mog bagi bóle lal dhiyat táke, ítara bóle zoilla dhiyat. Tóile zoilla dhiyattú giyé de hái sair zon. Aññí hotá gán hoitó saidde, añár Ruáingga maa baf ókkolore, añár Ruáingga báiyaindóre, añár Ruáinggar ziín niki buzó de báiyain asó, iínoré. Allar zodi nahármani goillé, Allaye bisar goitté deri goré. Kiyá Alla bordac goróya? Alla harigor. Allaye tokkáni ma bisar nogoré. Allar nahármani goillé yó Allaye tokkáni ma bisar nogoré. Íbar buzíbolla cúzuk de. Tó aziya zodi Allaye zodi cúzuk nodito bóli, añára onorá Hottóttor ham ókkol gorír. Allaye zodi bordac nogoittó, ehón ehón gorí faittó. Tó Allaye ín buzíballa cúzuk ókkol de. Toi aziya Allar nafarmani goijjé de tolla, Allaye endilla honó ekkánttu na ekkánttu mane buzíballa cúzuk diyé, no buzé. Tóile Ruáingga koumor zehón nafarmani goijjé, so, Ruáingga koumor nafarmani honnán honnán óibo? Añárar maa boinain Ruáingga koumor maiyafuaindóre sanadde cúijjo edde no deké. Arkanor zobinor mazé ek tók, dui tók, tin tók, sair tók, fañs tók gorí gíra di, en gorí raikkíl di. Aijja endilla maa boinaindóre Moge ezzon eri ezzon, ezzon eri ezzon, ezzon eri ezzon, ezzon eri ezzon, engori engori rep goijjé hoiyóre, añárar maa boinainde guzori guzori háñdi háñdi, ziíne basi ai faijjé, íine guzori guzori endabiu diyé. Tóile índilla íin fúni ar hodún mari félaiyé rep gorí. Tóile íin fúniyoré dua añárar koumor fuainde odode koumoré dóngco goríbolla bóli fathi dui tin bák gorí gorí, dui tin bák gorí gorí re, dui tin dhoilla fathi ókkol bañdí raikké. Bangladecór zobinor mazé fathir nam diyóre Ruáingga koumoré hótom gorér, marer, haçer, Mog loiyóre saat di, militeri loi saat di, engoríyoré. Toi Ruáingga koumor ziíne niki nafarmani goijjé, íin honó hálotor mazé onoráttun honó ekkán larar moidanor hañsat uddá nozaiyó. Kiyá? Éçe gilé mottó tuáñra hótom. Kiyá? Ruáingga koumor boddua hódiba. Eéne Allaye Ruáingga koumor ziín niki mozolúm maa boinainde parlé maré hoiyóre guzoijjíl de, íin Allar accót uddá baijjé hoódde. Allar accór mazé baijjé gó hoódde. Tó Allaye íbaye bordac goríyoré saái accíl noní. Aijja tuáñráre cúzuk diyóre, tuáñráre dhuáñma bol diyóre, tel di, dhail di, anda di, alugula di, hába hábai dhuáñre eéne lal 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 kela gasór, kelar dhemor nán goijjé de. Ze Allaye añáre adde tuáñre banaiyé, endilla gorí bol ainné de kiyólla fare na? Ze taráre niki añár maa boinaindóre zulúm goijjé, taráttu bodola yían loibolla bóli. Toi aziya añára yían saái tákiyoré, yían saái táki baade yó Ruáingga koumor bútore ziíne niki Mog loiyóre, Bormá loiyóre loçér, nizor maa boinaindór bodola loibolla, tuáñra taráre maitto soódde, taráre hótom goríbolla soódde, íine honódin tuáñra successful óiba né? Honó hálotot. Honó hálotot. Honó hálotot noóiba. Tó tuáñra eddúrot óile buzó, hái sairgúa manúic giyé de entú, 500 manúic zodi Bangladecór zobinor mazé zaiyóre, ítarallá uggúa gari zén uddá nái, gari zén uddá nái, Bangladecór hókumote muhábbot gorí, tóile añárar Bangladecór pablike muhábbot gorí, taráre hospitalot bótti gorái, taráre sikissá salar. Óine, tarálla uggúa gari zén uddá nái de. Kiyá? Endilla kiyólla ói fare? Endilla ói kiyá fare? Añáre adde, tuáñre, ze Allaye banaiyé, añárar uggúa malikdar asé. E añárar malikdare bála adde bura, hók adde nahók, beggún tará sine. Íbaye sine. Íbaye óre dorbar ma boói roiyé, CC kemera lagai diyóre, íbaye kompiutar ma muúntu engori boói roiyé. Sar, hone ki gorédde, ki nogorédde, beggún sar. Toi bordac goitté goitté, ar zodi bordac nuailé, ekkíni gorí siban mari di, za. Duniyarttú giyói. Te aziya, íin hone maijjé? Ek kom háijjo ni hone maijjé? Ziín niki ARSO namor dhoóñr dhoóñr asé, tará. Éçe moijjé dé éçe, ar fañszon fíri aiccé dé éçe. Onorá manúic ín soó sai. Noó ítara uggúa raifól boi faribó né? Dhoóñr ginor hotá bad do. Oinno AK-47, 47 inor hotá bad do. Uggúa raifól boi faribó né ítara? Ítarattú fundottú zudi ebbar boiyar gilé, arekbar galottú niyác fela foribó. Endilla hodún fuain tuáñra éçe di faror. Ar éçe endilla fuain ínoré éçe maa bafe rakí no faredde, maiyafuain beci, morotfuain beci, maiyafuain dekér, ítararé éçe biyá yó gorai félaiye. Toóu iya, añárar decór mazé bura buri hoitó, uçáin gura táite biyá goródde, danor tára loiyóre ail farai faribá né? Iya ítara zok de raifól uggúa loiyóre, ekkana gorí haindá uçíbo, duñrí dó faribó né, ari faribó né? Toóu ítararé mari félai no faribó? Ítararé thénin dila né? Ó RSO thénin ola, RSO thénin mastor ókkol. Tuáñra noiya noiya manúic hodún de éçe di feçáiyo. Ezzonor dó basi no tá fán gorí mari félai faijjé. Ín tuáñra thiañ diyóre maraiyé dé noó néki? Ar tuáñra thiañ háiyore maraiyé dé noó néki? Eé? E Rohingya koumor nojuwan ín tuáñra thiañ háiyore maraiyé dé noó néki? Ítararé mari féla, beggúnoré, ezzonor dó firi no aiyé fán. Añáráre edún thiañ de, añára toré mari félibolla edún manúic di. Endilla hoiyóre goijjó dé noó néki? Ar noóile tuáñrattú zodi ítararé mujahéd banaité mone hoilé, tuáñra ze fathi óiba, ítararé thénin diya foittó, hátiyaror thénin, neçar thénin, boiçar thénin, duñrar thénin, beggún diya foittó. Ítara basi faribó. Ítararé kessú no di. Kiyólla en goródde? Rohingya koumor loi kiyólla en goródde? Aró bóle mori giyé de ítaralla, duk faiyé de ítaralla dua goittám. Rohingya koume dua goríbou. Ítara hone biyaiyé, hon dóre niyé dóijje, ar ítara hon azan diyé, íin loiyóre dua goríbou. Yá keén goríba? Rohingya koume Dhuloinor fua uggúa asé dé, íte dó endilla galali gorédde. Ítara hone azan diyé, dóijje hone, zonom diyé hone, mane ítara bát hábaiyé hone, íin dóriyóre. Toi éen goríyóre gail fúnai. Íin gail fúnaile gom óibo né náki dua goillé gom óibo? Dua endilla gorédde. Kiyólla gorá foredde bazi ól? Ar tuáñra ziín néki ek kom háizzon mori giyé goi, tuáñra hon maiye biyaiyó de, 10 mac 10 din feçor mazé hon maiye raikkíla de? Íba yó uggúa añár ma. Uiththé Allah, boiththé Allah hoiyó no ni? Tuáñrattú, tuáñra ítarar boóut age duniyar bát háiyo no ni? Sóge deikkó no ni? Tétela háiyo no ni? Tuáñra yían ammá nosiyót gorí no faro né? Náki hotá no mana de? Ar hotá no manile fuaibá jahannami, fuaibá jahannamot giyói. No, añára kúciye, añára maa bafe di feçáiye de. Tuáñra dó jahannami. Kiyá? Koumor loiyóre bolotkar goijjó de tolla. Aññí uggúa amam maincé hoóidde. Tuáñra dó jahannami. Toi hétolla hoóidde mor bazi ókkol, keémottún iya ek kom háijjo fúrai giyói. Iya abbar areggúa giyé, areggúa giyé buli hoór. Nobi zonor gurufór 10-12 zon giyé de dekkí. Tóile ítara hondin aiyé hon óibo, mora aiyé de, mora hondin aiyé hon óibo, yá ekkán dekíyum. Toi tuáñra kiyólla Bangladecót tákiyóre eén goródde? Tuáñra agottú dhoóñr gín aiyó. Ziín néki thennin ola asé, RSO ma dhoóñr dhoóñr thennin ola asé, bála komandar ókkol asé. Tuáñra íin góló na. Larái goríbolla íin góló. Rohingya koume saádde yían. Tuáñra góli, tuáñra beggún ettefak óiye buli hoór, tuáñra góliyoré mari, fosín tulóti mari, fumikká bazái félo. Tuáñralla ki ki foriskari Rohingya koume raikké dé? Ziín néki freedom fighter ókkol asó, tuáñra ziín néki jan dibálla toiyari ór, íinolla cúnar sóra raikké dé, cúnar sóra. Azadi bouta zedin néki gañribó, Rohingya koumor fuainde, tuáñra fottí uggúa komandaroré cúnar sóra dibó, cúnar sóra. Maiyafuainde golat de de noó de. Añára Rohingya koumor komandar ókkole golat dibolla cúnar sóra banai banai raikké dé. Nobel só. Tuáñra loó na. Yá tuáñrare zok de íin dibó. Yá tuáñra dua goittó hoiyó de. WhatsApp guruf ma fúnilam, essát. dóijje hone, biyaiye hone, ítar bafe gúm giyé keéngorí, baade azan diyé hone, édun éto dhoilla loiyóre zodi dua goillé, ar dua yían kobul óibo né? Acá gorí de mor Ruáingga koum ókkol, ekkana gorí Allar waste buzibálla kucíc goró. Añára onorá ziín néki endilla gorír, añára entú basi aiyóre, añára sóiyi komandar boni, sóiyi mujahéd boni. Sóiyi mujahéd hoçé bonibóu, ar sóiyi komandar hoçé bonibóu, ín onorá beggúne hoi faró. Tuaiyóre thíkana lo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí rakó.